Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Añárar adoror báiyain, bála asó né? Te video loi no aiyí de fura ek din dui din ói giyói, góror mazé ekkán ferecanir halot soillé, uggwá bóin entekal óiye. Te acá gorí beggúne dua goríba. Te yián to hoddin ódde aró suiye, e video ókkol beci beci viral gorédde dahá zar. Toi aró suiye zettór mazé beci video ókkol tuler, te añára zaiyóre sai, video híinoré sek goríyóre. Aró sur video uggwá zibá raitor guli fire goijjé de héndilla video uggwá tará Twitter ot tuille. Ibáre zaiyóre añára zettór mazé sek gorí saiyí, sek gorí saiyíre ar añára héçe dekkí de, ibá Afganistanor video, ibár mazé honó hakikot nái, honó sóiyi nái. Ibá nicottú murar uore guli maredde héndilla dahái de. Yakka. Yar baade Afganistanor video ibáre itará banaiyóre, itarar abas gola diyóre, itará fight goijjé buli hoi aró suiye tuille de. Itará ze zagar mazé fight óiye, fight goijjé, zaga yíanor mazé tar hoddin binná itará zaiyóre háli gañthi hénnan video goríyóre tará Twitter ot mazé tuille. Hénnan ekkán kúla moidanor mazé, zobinor mazé, fuainna zagar mazé. Te héla itará guli maijjé de raitta uor mikká video mazé dahá zadde. Héla zibá gañthi ekkán de yían dahá zar, hénnan dahá zadde héndilla fuainna zaga. Te héndilla óile yían loi, yían loi no boner, yakkan. Ín beci golot hotá, itará koumoré bekuf banadde. Ar tarár maincór loiyóre añára hotá hoiyí de, itará hoódde, itarar dhoóñr ókkole itararé héndilla mok bagilli guli maribólla, guli fire goríbolla héndilla ejazot no de. Héndilla hoiyé. Te yar baade añára hotá iínoré social media mazé añárar koume aró suiye lorai goijjé, aró suiye fight goijjé, héen goríyóre tuledde. Yían ekkán beci búl. Onorá ítarar fissá history zaiyóre soó. Añí uggwá aró sur bolla hotá hoiyí, yían to dui ek din ódde, añár góror mazé ferecani halot óto. Héndilla hotá hoiyí de time mazé aró hoódde, hoódde ziín Europe Americar mazé aró suré lead gorédde manúic asé, endine ejazot no de. Endine ze honó forhace, ze honó babute mok bagilloiyóre uggwá óibolla sar kucíc gorér, héen hoódde. Tengile óile ela báfi soó. Ar itará ziín niki gañthi ókkol, háli gañthir mazé video banar. Iín óilde ARSA ye lorai gorí gañthi iínoré háli gorí felaiyé de, moidan gorí felaiyé de, héndilla gañthi. Iínor mazé zaiyóre tará uggwá lac dahái no fare, aró suiye. Ek zura hoór dahái no fare. Uggwá kessú dahái no fare. Sirif háli gañthiré video gorí tuille de. Gañthi yíanor lombor óilde 51 lombor gañthi. Onorá sai faribá location or mazé 51 lombor gañthi yían hoilla zagat, fuainna moidanot héndilla háli zagar mazé. Te tolla acá gorí onorá buzí faribá, e aró suiye 10-20 din baade aiyóre háli gañthi deikké ar video ibá banaiyóre tuille de. Añára e lorai gorír héen hoiyóre duniyaré broadcast gorédde. 51 lombor gañthi, 52 lombor gañthi, 53 lombor, 4 lombor, 5 lombor, 6 lombor, 7 lombor, iín beggún ARSA ye mari 10-20 dinor gañthi iín háli ói giyé de, iín uggwá mok nái. Ela iín itará za lorai gorér héen hoilé yían beci búl hotá no, beci bekuf hotá no. Te tolla acá gorí buzí faribá, onorá e golot news iínoré ekka ekka nocor no goríba. Yar baade Kumir Hálir mazé, Kumir Hálir uottún, ziyánoré Teng Háli buli hoó. Gunamikká ekkán zaga ar yá. Sombinnar ekká zaga de ar. Zaga yíanor mazé uggwá maramari óiye, ARSA loi. Te iín mok bagir news ottu tuille, ARSAr fuain dóri felaiyé, en ten hoiyóre hoiyé, kessú añárar báiyain diyo hoór. Te iín hakikot no, Mogor lorai óiye de ói, Mog bagire luksán goijjé de ói, Mog bagire maijjé de ói, zeddún niki media ókkole hoór eddún no. Te ARSAr torfóttun honó official neeli no aiyé. Añí uggwá ARSAr member loiyóre, ARSAr uggwá endilla commando in chief loiyóre hotá hoiyí de, uggwá commando area. Ibá hoódde háñtto manúic Mogore hóti gorí faijjé, ar kessú gáil óiye, ziín gáil óiye, híin dái óiye, hodún dái óiye hénki. Te ela manúic uggwá gáil óiye hénki, ibá dái ói farer hénki, ibá tor gáil no óiye. Buijjó né? Te maramari óiye, zobordos maramari óiye, mogor yián eddur riya. Te ela, ziín niki ARSOr manúic ókkol Bilaccór Dhiyamma táke, ítarar fúañti Nobison gurufór manúic ó táke, Islami Mahazor manúic ó táke. Ítara e larái nogoré, ítara Molor zagare kúlo farai, Kuñrahalire kúlo farai, mura zaga saiyóre bidiyo tidiyo gorí, foto toto mari abar aizá goi de. Endilla yó hóbor hoó zonottú fai. Te ítara honó larái goríbolla giyé de no, fight goríbolla giyé de no. Te onora buzí faribá, acá gorí. Iín beggún, ítara larái gorór hoódde, iíne beggúne WA Chowdhury goródde. Nobison gurufór maincé yó WA Chowdhury goródde. Islami Mahazor maincé yó WA Chowdhury goródde. WA sódor ókkole, ARSOr maincé yó WA Chowdhury goródde. Te ela ARSOr maincóre noiya noiya hoór loi der, iín tiañ foicá iín hontú aiyér. Iín beggún WA Chowdhuryttú aiyér de. Uggúa maincé issue diyé de, ítara Bangladecór kúla asé, kintu Mog bagi zaiyóre ítarare bordaror mazé malgún gosái de. Yar baade ARSOr member ókkol loiyóre, ARSOr dhoóñr ókkol asé de ínoré de, ítara loi zaiyóre Dhaka, Sitang ekká besi. E zaga ziyán niki Antala Bottala asé, yíanore ki hoó de, Foñra Bazar, entú far gorá de. Buijjó né? Caf Bazar, Foñra Bazar, ibáttu beci far gorá, entú Dhiyattún, Tutar Dhiyattún, Kuñrahalir entú hom far gorár, ehónor thaimot. Te dhoóñr dhoóñr WA sódor ókkol iín, iínottún tiañr honó homi nái, foicár honó homi nái. Fuaindóre beton ó bec bec der. Te iín eriya ítarar harbar. Te ítara honó koumolla honó larái goríbolla aiccé de no, yián to hoddin age Thumi Nainge hoiyé de fúinno onora, Thumi Naing zibá asé, ARSOr baba, Mastor Ayubor baf, Kukulingor baf, ARSOr kuñir ókkolor baf, íte hoiyé de, ARSOye añárar loiyóre meeting goijjé de thaimor mazé, endilla Rohingyar netaye duwá asé, Rohingyar netaye hodún asé, neta mani Thonki, Nesolli, ítara yó asé, héçe, Kukuling asé, Mastor Ayub Kutta yó asé, iín beggún asé héçe. Thaim ibá mazé meeting goijjé de yá, ítara ekkán hotá diyé de, tuáñra añárar loi uggúa zogói, añára duní zone miliyóre añára ducmonore hótom gorí félai, ARSAre hótom gorí félai, en hoiyóre ekkán ítarare giya dil. Yar baade yíanore Mog bagiye reject gorí félaiye, kobul no goré. Toóu baade yó tole tole goilto sar, tole tole netto sar, tole tole gúnzaito sar Mogor. Ítara honó larái goríbolla, dec faibolla, larái goríyore zobin faibolla, iínolla honó ítara átiyar dóijje de noó. Ítara larái gorédde noó. ARSO hoódde ibá. Toi ei ARSAr member ókkole só onora kiyal gorí. Hodún hodún fuain ókkol cóhid ói zargói refugee mazé, endilla border or mazé larái gorédde héçe. Iín beggún nizor decólla buliyóre toiyar ódde fuain, toiyari gorédde fuain, iín ki óigiyoi de, cóhid ói zargói de. Yián to uggúa hoddin age uggúa bái, ziba dóra tóra háiye hoór, Muhammad Yasin bái, híbare no mare. Añárar koume iín beggún thana thani gorédde yián búl. Iín no gorón san, iín goríyore aró híbar uore azab, ferecani, toziya bari zaibo. Zeddúr añára dekír eriya. Te kessú báiyaindóre aijja ekkán dilor hotá hoitó sair, dilor bútore gotgoraddé hotá. Uggúa bóin Malaysiar mazé aiccé sóhan mace. Aiyóre, onora beggúne dua goríyo híballa, jonnotot zaibolla, jonnotor Ferdous ada Allaye dibolla. Yar baade íba Malaysia aiyóre, íbattu Malaysia gom no lage, en hoitó. Yar baade Malaysiar mazé bonar górot aiccé, gom no lage, héndilla héndilla hoitó, zaiyum boi, uri uri zaiyum boi, en hoitó. Yar baade añár bouwore, añár bouwor bóin lage, bout kessú buzáiye de asé, dilor hotá, dukkór hotá, ferecanir hotá, héndilla hoitó. Te ela íba uri uri zaiyum boi, en hoitó. Acanok mazé, gotá hailla raitta no, fóru raitta. Acanok mazé intekal formaiye, mori giyé, sunnat gun. Yar baade híba moronor baade Malaysiar mazé ziín forensic team asé, híba aiccé. Yar baade CID aiccé, police aiccé, endilla dhaktor ókkol aiccé, ambulance aiccé, beggúne sek tek gorí gorí bera loi giyé, hono biyaram no, hono kessú no fa, hono kessú no, sada sida manúic mori giyé de, eddur. Yar baade íbare loi zai dhaktor hánar mazé siri félaiye, holiza, guruda, completely matar mogos totally loi félaiye. Loiyóre íbare gotá hailla íbare añáráre gosái diyé. Bosai diyóre añára ibáre dohón gorá bóli, mani jonota tonota gorí gorí. Te tolla hoódde, onora báiyain ókkol, onora bóinain ókkol, zedún niki añárar koumor adoror bái boinain asó, iín Malaysia aibólla kucíc no goijjó, oinno ekkán decót zaibólla kucíc no goijjó, oinno ekkán country zaibólla kucíc no goijjó. Kiyá hoilé, ó bazi ókkol, añára sóke dekkí de, uggwá gom manúic mori zailé añárar decór mazé ibáre cúndor gorí dofon gorá de izzotor sáñte, mogor oinno ekkán decór mazé izzot ibá no faiba. Izzot ibá no faiba. Siriyóre hán hán gorí félaibo. Matár mogos, kinni, zula, ati, gila, completely neelai félaibo. Háli suwal agan gosai dibo. Tó bazi ókkol, tuáñra iín kiyólla bidec aibólla soór? Yián tó hoddin age bút ekkán dóra aiyé, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, bóut dhíla dahá giyé. Allah no gorók, tuáñrar moot rasta gáñçe ói giyé óile behétor. Malaysia tái moot óiye óile tuáñrar háir kiyó tuáñrare siri félaibo, hánda hánda gorí félaibo. Te tolla aññí yó hámica Allattú dua gorí, añár family re, añáre, añár bouwore, añár wife ore, duní zonoré Allaye bidecór mazé moot no gorók. Onora dua goríyo. Kiyólla hoilé añára bidecór moot no sai, bidecór ferecani, bidecór hoctho iín dekíyore añárattú no cánti lage. Te tolla acá gorí onora buzí faribá. Aziyar video eddúr, beci lamba goittó no sair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.